สิทธิมังคล สิทธิเดช ฤทธิ์ยศ ยอยืนคุณ สู่ตนมวลป้อม เชิญทั้งคุณบิดามารดาพร้อม คุณครูผู้สอนสั่ง มาซอยข้าข้าวได้สูตรควรแน่ถอน เชิญทั้งเทพเจ้าอินทร์พรหมเทวโลก มาซอยข้าข้าวได้เอิ้นผูกขวัญ เชิญทั้งครุฑนาคน้ำนางนาคธรณี เดช จตุโลราชากะสู่ตนมวลป้อม รัตนังแก้วสามประการก้มกราบ เชิญซอยต้อนขวัญเข้าใส่คิงให้แน่ถอน ฝูงผู้เฒ่าได้ตกแต่งผ้าคำ สิได้ทำมงคล สูตรควรทวนเนื้อ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ āyuvaccanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ āyuvaccanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ āyuvaccanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi tatiyampi buddhaṃ āyuvaccanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi tatiyampi dhammaṃ āyuvaccanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi tatiyampi saṅghaṃ āyuvaccanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. สีสีสิทธิไชยมังคลานาคี สวัสดียาวยอด ขอให้โหดหายหนี อันตรายราคี หายเข็ญส่วง